Fijon burmedju di Tânia. Tânia sta kontenti ku se prezenti. Se mai da-l 3 simenti burmedju i un livru di jardinajen. Tânia símia se simenti i rega-l tudu dia. Má pa algun razon, se planta sta tristi. Kuzê ki sta eradu? Un dia, mai di Tânia da-l un prezenti spesial. Tânia fla, Uau! 3 fijon burmedju ku un livru di jardinaji! Gósi N pode prende txeu sobri plantas i N pode símia nhas fijon burmedju. Tânia lé na se novu livru ma primeru kuza ki el tinha ki faze é símia simenti. Nton, el faze sima el lé. Se livru fla-l, Bu sta ta faze tudu dretu. Gósi, rega-l. Timenti Tânia staba ta rega, el kanta, La la la. Tânia fla se amigas, Ka ta dura, nha planta di fijon ta kria. Se amigas fla-l, Bu ten ki rega-l txeu pa el pode kria i fika sénpri verdi. Plantas é sima kriansas ki meste bebe txeu leti pa es pode bira grandi i fórti. Pasa alguns dia i fijon di Tânia nase. Tânia txoma se mai i el fla-l, Odja, mai, nha fidjon dja nase! Na kel otu dia, Tânia rega se planta otu bês ta kanta manenti. Tânia fla, Bebe, bebe! Si bu bebe más agu, bu ta kria más faxi. Se livru fla-l, Oh nau! Tânia é ka di es manera. Tânia torna rega se planta duzi óra di tardi i ta kanta, La la la. Se livru fla-l más altu di es bês. Nhas pájina ta fla pa ka rega planta di tardi. Má Tânia kontinua ta rega se planta. Oh, nau! Tânia, bu skese di lé-m! Na kel otu dia, antis di bai pa skóla, Tânia fla se mai kuzê ki el tinha ki faze ku se planta. El fla se mai, Ka bu skese di pô Más agu na nha planta duzi óra di tardi. Se mai pergunta-l, Bu lé bu livru? Se livru fla ku róstu i vós tristi, Nhas pájina ta fla pa rega planta sô un bês pur dia. Ó, Tânia! Três dia dipôs, Tânia tanbê staba tristi. El txora i el fla, Nha planta sta txeu tristi. Na skóla, Tânia konbersa ku se amigas i el fla-s, N sta ta kuida dretu di nha planta. N ka sabe pamodi ki el sta txeu tristi. Se amigas pergunta-l, Kuzê ki bu livru fla-u? Tânia fla, Oh, nau! N para di lé-l! Kantu Tânia txiga kaza, el mostra se mai se planta i el fla-l, Diskulpa-m nha mai, N ta ba lé nha livru gósi li. Se mai fla-l, Kel-la é un bon ideia. Tânia kumesa ta lé, Ka bu rega planta dimás. Sinon se raís ta fika modjadu dimás. Se fódjas ta fika kastanhu i es ta kai. Tânia txora ti ki el fika ta salusa. El fla, Diskulpa-m nha planta. Se mai fla-l, N sabe ki bu krê bu planta txeu. Bu pode mostra-l bu amor si bu prende kuida dretu di el. Tanbê, bu pode pidi diskulpa pa bu livru pamodi bu skese di el. El tanbê el meste di bu atenson. Pasa alguns dia i planta di Tânia staba más grandi i verdi. Gósi, Tânia ku se livru di jardinaji fika txeu amigu di kunpanheru otu bês.